Hallelujah. Ia le toa faso maltasi minute te ele tula sfulun le taeao. Ile swafa mamalo tato li ia Yesu Keriso e toi fualofa ma whaatalofa tua ile tautua mlaunanga tato wa Global Kingdom TV channel tato misiona I au kilangi nei. Ile pa ia maolunga si o tato wa tunu usa mo le tunu pele. Ile nei fo ia sofou. Malo a fua la wa maua ile lofa sili esel tato tapa usili langi le foi mfai tato toi la lua sil fa ilungo pe ngalo le ele le fo taeao a nga anga yato tato Malū taeao faaleagaga e pe o le yai mole atu fa malo mal fa taitele ya ila to umalava no 𝚟𝚑𝚙𝚎 le fo yaso malo le usu malo fo ile tau pati mai leva yaso leo tato e le asalono tolu o le amtanga le masina lona fitu o le tato fo launga I le masino I ulai malo fai o le faiva malo le ngā lulue malo le wha malo losi so si tiute lo whenga iai ia le tua o lo tuma pea lana wha malo longa ia te I tato uma ia o tato iai I le tato fo launga wha tua malo ngā lulue malo fo I le wha pale pale fe au manga luenga o le fatu ai na tausi malo I ia le li e moli atu tato fa malo ma tato fa taitele ia I wo ma pa angal tato wa Global Kingdom TV channel I so stuff on Nike Lope ia o lo fai o na mau a mai tato por kala me le taeao ma le taeao o le taimi ma le taimi o le alava le taimi I le tulangi o lo e fa fonga mai moa mai ai malo fa tai aftai le lango fa aftai te talo
ia whaafatai fo'i le whaasoa faaleagaga ia tātou te ki whaamalosia iai ia awal tātou ngaluenga whaafaola o lo tātou ngalulu ai ia le tua mo le atua i whaamalo ma le whaafatai tele i tātou company o lo langlangoina le tātou misiona nei ia e pei ona iai le tātou major sponsor o le tātou UP Group Money Transfer whaape fo'i le tātou Sesi's development child care ia o le sia tātou major sponsor la o lo langolangoina le tātou au onanga Malū whaafatai le tautua le alolofa i le li i malona finagalu ia o lo maua pea le loto a wā le langolangoina o le alu ai o le tala le lei i so o se tuluina o le lei laulangi Malū le sila i le atua malanga luenga whapea fo le tātou Prince of Peace sunga le whaafengainga ia ti lau lei mal whatua ia vailoa whapea le kalesia le AOG takanini Malū whaafatai le anga le lei lea whaafatai atu fo le tātou moa po le tātou Ministry of Reconciliation for Everyone po le tātou au aunanga o le polokalame mo le lengo tangata uma mai Brisbane, Australia sunga i le whaia aunga ia vai suisala ma le auso whaafatai le anga le lei whaafatai le foai whaafatai le sila i le atua malona finagalo e le o se mea whaalea o ngalo tau wanga le lei le li ia whapea fo i tātou suburb kitchen al tātou west side sunga tamaitai o ia tala Malū whaafatai le anga le lei o lo whapena o langolangoina al tātou tautua ma le aunanga ia e maisi o le tātou Provotek ia a whai o loo e mai moa mai le taeao o loo mana o mia le siaki ina o loo sa ia nga i ane le tātou Provotek o le tātou tautua ma le aunanga le tama whanau o si o tātou atunu le sunga ia Sam ma lau whai ngaluenga ia wal siaki ina o loo sa mo le saunga le mu i nai le 10 Mana Place i Wiri i Manukau ia e maua le sunga ia Sam ma tātou au nanga ia wale siaki ina o tātou Tavale ia mo saunga le mu i lungo le ala ia whapea fo le tātou Serve with Love Catering sunga le pule ia luka ma le whaltua ia fuilima 38 Myers Road Manureua i o inalo o iai le tātou tautua ma le aunanga le tātou Serve with Love Catering ia o le whaleainga Samoa i maua i mea tau mafa Samoa ia awa lava le fonga tau mafa si o tātou atunu Malū whaafatai lango whaafatai fo i le whasoasoani i le atua malana ngaluenga ia whapea fo i le whaafatai tele le tātou Manai Broadcasting Network sunga le lia o ia kāsua ma le au aunanga mai le West fo i ia whapea fo i oes au auna le atua po stangata fola o le tala le lei ia o loo awanoa fo i tātou au aunanga le Manai Broadcasting Network i le West whaafsota i ane le sunga le lia o ia kāsua ia mo se awanoa a wāli whaongaina o le soifua mleola tautua le li i malona fina ngalo ia ai maise ia o le kalesia pele aloftu noi manureua whaafatai lo o tau wanga le lei whaafatai lo o tau manatu i le li i malana ngaluenga e mole atu hoi whaafatai tele le tātou Alia Tours sunga le whaafengainga ia Timothy Williams ma le au nanga le tātou Alia Tours ia o loo langolangoina fo i tātou misiona al tātou Global Kingdom TV ina ia mawhai ona fola le tala lei pe ona iei tātou ana vatau whaasoo ina tangata ma ia pūlea tangata uma o lātou sio manga i le mana o le anganga pa ia po o le mana o le tua o le tātou whaamalo ma le tātou whaatalofa la le taeao sili le whaatalofa i au whaalpenga whioi o le tala le lei au na tofia le tua o lo mai mo whaafunga mai so se mota ma so se lawa le foi taeao ma lo whaatai lo tau pito la au o lo tau tu i le langi ia a wase manui o Samoa o ana tama whanau e kalesia o nuu ma lalafanga ia wase manui o ainga nuu ma kalesia whaapea si o tātou atu le pele o Samoa
ai mai se le sala la wai ia o tātou tangata i so se tulu ingo le lo langi ma lo whaatai ai mai se foi o lau wao sina sina i tamamtina mātutua ia o lo lātou tāpua ia whaiwa si o tātou watunu i a inga mai kalesia whaatai tāpuai whaatai mo talo talonga umalawa ia o lo mo manui ai ia le au nanga ai mai se o so se au nanga male tala le lei ia le li e fa malulu atu lava o no le lava ele i umale tau malulu si o matou atu nei ia o lo langona lava ia le tutuso al malosi le taimi ma le taimi ai fa tai lau tatalo fa tai o lenga matalo sanga o lo fa so mai pe fa malo longa le tua ia i le taimi ma le taimi ma se fo yo le va ia o lo maualunga pe le lo fatu no le tua ia o to umalava au na le tua ia ai mai se foi ia o so au na o so ma to fa fine le tala le ni ia le li ia se atu tatu fatalo fa le taeao i lungo penga tfailangi ia se i va ai atu tatu lisi po i le o i lungo tatu o nanga le taeao ia se atu tatu fatalo fa le taeao sunga le ia o ia mafiti va yonga mal tatu o nanga le soa tau mo keriso mai Wellington ia po le lau mua o te ronei whakataile ma futa mai whamanuia fo i le tue le whea ngai mga luenga le aso e whatalo whatu fo i le uso au auna ia tu fo mai ava ia ma futa mai fo i le lau mua Wellington whakataitele le awai mai whamanuia le tua i le whea ngai ai ma lava singa ia whatalo whatu fo i J. Jimmy Brown Williamu mal tato ulanga mai Samoa whakataile awai mai ia alofangia i le tua fo i le o faiva le lei aso. Fatalo fatu le to fine au le lei, le la le lei o matone le to fine ya pua le mamai Nancy, anga le lei anga lufa, fa aftai le mafuta mai, fa manuia fo i le tua taltonu, o lo fea ngai manga luenga le lei aso, ia ile anga le lei o le tua ia te oi. E watu fo i le lima fatalo fo le taeao sunga le fa fea ngai nga, ia fits, no tau le mana, sunga le fa fea ngai nga me fatua, ma futa mai fo le taeao fa taile au mai fa manuia tele le tua se atu tatu fa talofa ia ile tinale ainga o lo ma futa mai fo Sara Tanielu Preta ia alofa tele mo o tina tatu felo istaimi ia fa talofa fo le taeao se tinale ia terini pam fa taile au mai tai fo ile ma futa mai God bless. Ia fatalo fatu le taeao le tofine ya Lisa toivao pulotu. Good morning. Isis Malū soi fo manuia. Ia fatalo fatu le taeao taltono lo manuia oe male ainga alofa tele atu le sunga le whaafengainga male faltua ia whaape fo le ainga ai mai se fo i o le tautua male unanga le tātou ahuso kirisiano i au kilangi nei Malū le ngalului, Malū fo le wha Malū losi le tua malolo fina ngalu, Malū le alo lofa i le li. Fatalo fatu jema, Malū soi fua manuia, talo fatu le taeao, fa manuia le tua, fa fatai fo i awai mai, ia tautua na mawe jema le tatou ai mainu. Fatalo fatu fo le taeao le uso au auna ia misa, Jake Esau, ia Malū soi fua manuia, fa fatai fo i le awai mai le taeao, fa manuia tele le tua ia te oe male ainga. Salo pau ia o nai tangata ia wa maua atu wa ai le taeao ia fatalofa atu fo i se uso au auna le sunga i le missionary male ainga sunga ia kovati astau o fala iatu from the kingdom of Tonga ia le atua whaaftaitele ia i le uso au auna po le sunga le missionary male ainga tatou ainga tino keriso mana tuane fo'i tatou tama whanau o loo whapena ona iai le ngā luenga ia i le moto Tonga ia mai se fo'i o le wasa Pasifika o loo sala la wai na ia tatou tama whanau mana tuane i la tou i lau tatalo ia alofa atu mo e le uso manuia o whaiva alofa atu tina ma le lofo alo ia staimi tatou whailoai staimi fo'i tatou sotai
ia alofa tele atu manatu atu o tau te talo. Masalo paula leo tangata ia ua maua atu nei taeao i lau waai. Ia lea ua mafuta mai lungo o tātou polkalame. Mi ia le tua. Ia. Amen. Ia ayai nisi wale aluatu lo swafa wale maua atu lo mafuta mai malo awai mai le nei taeao. Ia anga le lei le tua whaafeilo i se mana onga. Anga le lei fo i le tua tel tonu le alea whaina le ilo whina nganu. Ai anga le lei le tua ilo awai mai le nei taeao. O le nawa i sila mai lo ainga le nei taeao i le tātou au tū la o le tātou Malū taeao faaleagaga. Whaapea whaalango i le tua. O mea lava tātou te whaia, tātou te whaalango i le tua. O mea tātou te fuafuaina, tātou te whaalango i le tua. Po le alo tātou i loa, po le alo tātou ata mai, po le alo tātou anga waa. O mea lava tātou te whaalango i le tua. Wha mea altala tuspa ia. Ale ati na aina i owa le whani, e ngā lulu e fua i la tau o e atia. A leo ina i owa le ai, e mata la fua i la tau o e leo. So o mea e o le whaife au, e o i le fōmai, e o i le loia, e o i le whaamsino, so se tangata. Tātou te whaalango i le tua i mea lava. Hai tala, ia le ua mafuta mai fo i le tamai taipule le tātou 𝚟𝚑𝚘𝚡 kitchen, whaaftaile awai mai, ia whaamanuia tele le tua i ngā luenga le nei aso. O le wingala na o tātou Malū taeao faaleagaga le nei aso. Le ua e usu, le ua amata fo i ona se atu lo sa i le o ngā totono le nei aso. Whaalango i le tua. Whaamoe i le tua. Le ase mea lo whaasangai. Le ase mea o lo whapena ona e poloka i le nei taimi ia whaalango i le tua. O le tua na te tāpena mea O le tua na te saunia mea mo lana whanau. O le tua na te malama i mea O lona la tura lea o ia o le tua malosi. O ia o le tua whaivavenga. O ia o le tua e iai so se mea. O ia fo'i o le tua e malama lili. Ia te oi uma i tātou lava. Leise mana o ngā topito. Leise mana o ngā lilo e le sila fia e le tua. O le tua na te sila fia mea O tātou na o na fuafua a o le tua na te whaatau uina mea Pa taifo i le taeao. I le tua o na o le malosi whaasoa mai mo i tātou. Ia leua mawhai e fo i ele nei whaife au o na whaawau atu le tātou tautua mle au nanga wale longo puia li ina o si o tātou watu nuu. Me fo i lea whai o e whaafonga mai tamati nā whanau o le asau me o whai mo le ali. O le asau me o whai mo le atua malona whina nganu. Lea ua whaailoa mai e le sunga yako vati. Missionare o le tala le lei. O se tama whanau o si o tātou atu nuu. Lea ua to ai tau nuu i le malotonga ona o le whina ngano le tua. A wale whaatala le ina o tangata. A wale au ina o tangata i le upua le tua. O le fesili mo o e usa mo le taea. O le asa o mea o whai mo le li. I ia le tua. Me lea mana o mia i la tau lau tatali. Mana o mia i la tau lau lango. Mana o mia i la tau le tātou si e tia e ina i la tau ia i talo sanga i le aso ma le aso. Amen. Praise the Lord. Whatalofa atu 𝚟𝚑𝚘𝚡 a Julieta Uli. Whataile awai mai. Whamanuia fo i le tua tatonu laua a mataona nga i atu i le afiafi. Ia e whataile awai mai le taeao. Whamanuia tele le tua ioi. O le tātou Malū taeao whaaleagaga lalina. Tātou whaalango i le tua.
tātou wha moe moe i le tua. O ia na te sila fia mea uma. O ia fo'i na te malama lama i o tātou tangata. Amene. O ia na te malama lama i o tātou wa mio le tonu. O ia na te malama lama i o tātou mana onga. O ia na te malama lama i lau savali o lau tū, ma lau tautala o lau waai. E o lava i lau nofo i lalo ma lau tū la i lunga. E malama lama li leia i lava le atua. Amene. A tātou wawa aila i tātou tusi whai tau le taeao. O se tusi wa e whai tau wina i lea taimi ma lea taimi. O se tusi wa e malama lama i lona whaatulanga ina. A o upu apu a ia. I le ti ngā o tangata mioleanga. A o le wha malosi mo i tātou. Ia tātou whaatua tua. I lea lofa tu no le tua. Malona lofa muti muti vali. E pei ona ia fola mai a te tātou. A wao lona lava a lofa muti muti vali. Wana le wha o matia ai tātou. Whai mele o salamo tā vita peon tātou iai taeao lei. Aua e te wha meo ona o ea mio leanga. Aua fo'i e te losi ona o e whaia mio leanga. I ia leli. Whatalo whātu le uso i a whawhawina tani elu. Mafuta mai pāpa toe alofa te le atu mo o le uso. I oe. Lea ua a mata lava upu apu i al tangata o tā vita. Ina ia aua ne i ti ngā oi. Ina ia aua ne i whaanoa noa. Ona o tangata mio leanga. Ona o tangata whai mea leanga. Ona o tangata o loo lama ia te oi. I oi. A ia tātou whaatua tua i lea lofa o lea tua. Whaatua tua i lea tua o ia na te mawhaia mea uma. O ia na te taui le tangata e tusa malana mea sa whai. Whaatua tua i le li. Amene. Maila i o salamo a tā vita. Aua e te wha meo ona o ea mio leanga. Aua fo'i e te losi ona o e whaia mio leanga. I oi. Aua e te popoli. Aua e te wha noa. Sila fia e le atua mea uma. Sila fia e le atua le ala o ea mio leanga. Sila fia fo'i e le atua le ala o ea mio tonu. Aua tātou te losi e fua. Ya i lātou o e whaaleanga mai. Ya i lātou o e tau ai mai mea leanga. Ya i lātou o e whai mea leanga i a te oi. Aua. I ia leli. Lua aua na ia i nā. Aua e te wha meo. Aua e te losi. Ona o ea mio leanga. Ona o e whaia mio leanga. Vi ia leli. Hatalo whātu fo i lei taeao 𝚟𝚒𝚙𝚢𝚘 i a sa mo i sifo sami. Mafuta mai fo i lei taeao whamanuia te le tua i le aua i mai lei taeao. Aua i te whameo. Aua i te losi. Ona o ea mio leanga. Ona o e whaia mio leanga. Oli pea o i le li. Tatalo pea o e ma le whaatua tua i le tua. Mauti noa i lo loto ma lo fina ngalo. O a mea leanga tangata e whai mai a te oi. Se pese pea oi le lei o le tua. Alanga pea oi le wha maoni o le tua. Pese pea oi le matautia o le tua. O i o le tua whai wawenga. O i o le tua i nate tā pena mea le lei mo lana whana. Ameni. Glory, hallelujah. Atalo whātu fo il to whine i a si male i a whaftaile a wai mai lei taeao. Ni ia le tua mata ngo fia le fionga le tua mo i tātou lei taeao. Te ilo le mafua anga lu whai mai e tā vita aua e te wha meo. Aua e te losi. Whai maila i o le tala tā vita. Awa e le pine o na sele e seina i la tau e peo le mutia. E mai i la tau e pei o le vau mua lau ola. Oka o kai se matautia. Ameni. Pa e mafau lo loto i ai. Hallelujah.
Le ale mea te ti ngā i fua i tangata mio leanga. Le ale mea te losi i fua ia i la tau i whai mea leanga i ate oi. Le ale mea lai te wha noa umi ai. Le ale mea laua e lei loa tuai le lei ma le matango fia o le tua. Aua e te popole, aua e te wha meo, aua e te losi. Aua e le pine o na sele e se ina o le tangata mio leanga e peo le mutia. E mamahe fo'i le tangata o e whai me leanga i ate oi. E pei o le vau mua lau ola ola. Fatua tua, tali tonu pea, o le atua na te whaia wa venga mo oi. Glory, hallelujah. Tulu. Amen. Hallelujah. Matango fiele upole tua awai le pine ona ave seina i latou tangata o lo fai ma faalave lave i ate oi. Tangata o lo fai ma lo i tau i ate oi. Fai ngata ai lau savalinga ma lau folaunga. Aua te popoli. Fatalo fatu le tinaya matau aina ti lali toma fatai le mafuta mai fo le taeao. Ia fape fo i le tofine ia valasi tunia fatai le mafuta mai malia losa tasi kuresa talo fatu wai fatai le mafuta mai. Ia ole mele iai fa malulu atu ai sio tatu aina. Ole faima mainu le vai tipolo. Ia awale fulu ia polkale ia mole fa malo lunga le tua ioi ole mela na le tala no mai ile fa salam mol taeao. Aua tātou te wha meo ono e whaia meo leanga. Aua fo'i tātou te losi ono e whaia meo leanga. Aua e le pine o na sele se ina i lātou e le tua e pei o le mutia. E mamai lātou e pei o le vau mua lau ola. Aia, wha tua iai owa, ma e whaia a meo le lei. E se le matango fia o lou si tai le upua le tua. Aua tātou te tau i atu le leanga i le leanga. A ia tau i atu le leanga i le lei. Vi ia le tua. Le ti ofa i melfai salamu. Aua e te wha meu. Aua e te losi. Aisea, leanga o le tua le ia te ia lea. Ia te ia le tau i o ngaluenga tangata taito tasi. Awai le pine o na sele seina i lātou e pei o le mutia. E mamai i lātou e pei o le vau mua lau o lau. A mi o leanga pea oi. Fai mea leanga pea oi. Aisea, aua lai te popole i o el tangata mi o tau. Le tangata whaatua tua i le tua. Tō anga pea oi fai a mi o le lei. Nofo le lei, ma tau sisi le wha maoni, fia lava oia iowa, o na whaia lea, ma fō ina atu ia te oi, o mea e mana o iai loto. Wow, oko kai se ma tau tia o le tua, haftai jema, fatau te lua suma le whawhai pa suma le ono, a waya tu fitu o na paula mi o tonu, ai toi tu o ia, ai a oea mio leanga, e pa ui la tau i le malaya, oka o kai sole. Amen. Alleluia. Mantua leana o whaasoa ia te oi. O upu apu ai po upu al whaisalamu a tāwita.
i le tangata e ti ngā i e whaia mi o le anga. Lea lau o wha amawhana whana mai le whai salamu. Ia wha atua tua pea o e whaia mi o le le. I le atua po Yehova ma tau sisi ma nofo le lei i le wha maon. Ma whaia mi o le le. Ma wha atua tua ia Yehova o le atua na te wha maon. E whaia mea le lei mo i tato. Amene. Wha atua tua. A mio le lei. Nofo le lei ma tau sisi le wha maon. Ma ia e fia lava o ia yo. O na fua ina le e hia ia te oe o mea mana o ia ilo loto. Amene. O le si vaenga mana ia le ina mai. Ia etu ina atu lo wala ia yoa. Ma wha atua tua ia te ia. O na whaia lava lea e ia. Mai lele mana ia. Aua e te popoli. Aua e te atu vali. Amene. Aua e te ti ngā fua i tangata whaia mio leanga. I ia leli. Lea lai whai mai le tala le whai salam. Fia lava o ia yo. O na fua ina lea e ia te oe o mea mana o ia ilo motu. Tuina atu ia Yehova o lowala. Ma wha atua tua ia te ia. Whai mai o na whaia lava lea e ia. O le atua wha maoni. E wha alia e ia lawa mia tonu e pei o le malamalama. Whai mai o lou wha masinonga e pei o le aua uli. I ia leli, mana o mia la tatou a wha lango mo tatou wha lolongo i lumo yo. Ma wha moi i a te ia. Ai aua tatou te wha meo ona o le ua manuia lo na ala. O ngisi foi taimi. So o le sa o loto le sangata o lo manuia i stangata. Aleluia. Moni ma wha maoni le upu o le atua. Ioe. E wha alia e ia lau amia tonu e peo le malamalama. O le mea le mana o mia e le whaisalamo na whai e tātou le tangata amia tonu. Ia e wha alolongo i lumo i oga. Ma wha moi i a te ia. Ai aua tātou te wha meo ona o lewa manuia lo nala. O le tangata ua whaia tonga fiti le anga. E mwhaila ona manuia tangata. Ai manuia ona o e whai tonga fiti. E mwhai ona manuia tangata. Ai manuia ona o mea whaala tua. E mwhai ona manuia tangata. Ona o mea e whaia i tua o mata o tangata. Amene. Vi ia leli. E mwhai ona manuia tangata. Ai se le ala na mafua ai. Ini upu whaafeingo fie. Ia leli. Me lea oli pea oi leli i le mea wa whaia e lea tua mo oi Malū a inga. Lea se mea wa tāpena e lea tua oli. Celebrate. Matua i embrace wha manu yanga lea tua wa latu e lea tua mo oi. Ai awa ke manga o fua i le whale a lesi ai. Awa te mana o fua ia peilau ta avale o loutua oi. Awa te mana o fua ia peilau TV o loutua oi. Ameni. Vi ia leli, ia ngata o tātou manao i mea o tātou maua. Ameni. Aleluia. Ia ngata o tātou manao. Mai whai salamu a tā vita. So ia te ita, ma tuu ia i lau ti ngā, aua i te wha meo. Ma ngai a lao le apuapua i mai whai salamu, le anga o mea ia. Ne i e whaia se mea le anga, mai le mana ia o le whautua mea lupo le tua. O le taimia e ita i tangata, o le taimia e ti ngā i tangata, o le taimia e wha meo i tangata, ona o e whaia mi o le anga, ona o mai lo leo lea. Sau leo le file ta mo fai e mai se mea le anga i ate oi. Ai fai mai le fautua mai al fai salamu. Ina ne i e faia se mea le anga. Aua e teita. Aua e te wha noa fua i le fale foua lo tua oi.
O le si e o le ofu fou o le si e ti ngā i le loto o le si. Amen. E o se e vai fou o le si e ti ngā i fou le loto. Hallelujah. Amen. Vi ia le atua. Ne i e whaia se mea leanga. Praise the Lord. Ngata o tātou mana o I mea o tātou maua. Ne i o tātou whaia se mea leanga. Vi ia le. Ai ai whaftai le tua o I mea o tātou maua. E le se mea I leanga I fualo loto. Le se mea parapala I fualo mawhauwhau. Ai se alanga fo I le ua malie lo mana o I mea o e maua. Ai aua tātou te ita, whametala tā vita, ma tupu I o tātou tinga, aua tātou te whameo, aua tātou te losi losi, ne I e whaia se mea leanga. Ia whatalo whātu I zinai o tina I o mafuta mai, se o tina I aniwa, ai aniwa, te lof tele mo I tina, ma lofo I whaftai le au auna I le tua, Aftai fo I mole upu whaasoa le tua I le aso, ma le aso. Ia o tatalo, ia whatu mawina pēr, whaamano longa le tua mo o I tina. Whatalo whatu fo I le tofine I angalo. Ia ua mafuta mai fo I le taeao, ni ia le tua. Amen. Ioi. Me le tauna, whai te tātou. O mele te tau ona iai le whao tauta, iai le poto ia te tātou. Ina ia tātou I loa ai. Ona whaia tātou filfilinga. Ina ia awane I ngei kako whaia se mea leanga. E le tusa ma le fina ngalo le tua. Ona o tātou ola wha tusa. Ona o tātou manana o tau I atu. Le leanga o tangata o loo. Whaia maia mea leanga ia te oi malo ainga. Ai misi ai lo wawanoa I le ola I whaavavau wa tapina ina I le tua. Whai maila I ol whai salam. Mea ia, aua te whaameo, aua te losi, aua te ita, aua tu uia I lau ti ngā, aua te tau I atu I a mio leanga mai a te oi. Aua e wha o matia I ova o e whai a mio leanga. A o e wha a tali a I ova. O I la tau lava I e whai mo la tau tofi le nuu wa umo na fo ina mai e le tua ia te I la tau. Ma la yesi whātunga le o mai a Yesu. Ia whātunga la mal tatou o Whaipese a Leone High School. La whai o naite mana tua ioi. Aua tatou te popoli. Awa e wha umatia I ova o e whaia mio leanga. A o e wha a tali a I ova. O I la tau I e whai mo la tau tofi le nuu. Yo. Te lone e selo fia I le upo le atua no whaitau I ana po. Me leo tala tuspa ia. A o e wha a tali a I ova. O I la tau lava I e whai mo la tau tofi le nuu. Ai ko I kikia. Ai ko kongu I ngā. Ai toi titi ona le ai o le tangata mio leanga. E te mawhau fo I le mea sa iai o ia. Ai le ai lavu. Ioi. Amene. A o e anga Malū. O e whai mo la tau le nuu. E whaafia fo I la tau ia te I la tau. Ona o le manuia e tele. Upu nā tuspa ia. Awa ke popoli. Po le ale matui o mea tangata e whai atu ia te oe. Po le ale o ona o mea tangata e whai atu ia te oe. Po a mea tau ai atu e tangata ia te oe. Awa e te popoli. A o e wha atali ia Iova. O I la tau I e whai mo la tau tofi le nu. Wa ailo tofi. I e misia. Ioi. Wa aine e whaia se mea leanga e le fia ia I le atua. A o e anga Malū. E whai mo I la tau le nu. Mai e whaafia I la tau ia te I la tau.
ona o le manuia ua tele. Haleluia. Fatalofa atu le uso au auna mo ia ia le ngā skelen. Ia malo sa i fua manuia. Malo le usu. Ia malo fo ilo sa i tiu te mawhai wa le taeao. Koi kikia. Leo tato iai whaasiusi unga o aso amuli. Leo tato iai aso whainga tā. Leo tato iai aso wa umona valo ia mai el tuspa ia. Koi kikia. Io o mai a Yesua pe opol pese. Ia ma fai mai ngul vai ki polo a pasta. Yo. Ese le ngai o le upu fe e le aso a. O leva na e tāpena ai. Le aso o leva na e moi miti ai. Ai ke I aua mo koe mamulu atu. Nei e whaia se mea leanga. Ma e tau I atu I e a mio leanga mai I a te oi. O na tātou le maua leo le tofi. Ai whai mai tala tā vita. E toi titia. O na le ai leo le tangata a mio leanga. E te mawhau foi o ia I le mea sai ai o ia. Aua le ai. Ai tala noa mai lor whai salamo a o e anga Malū. E whai mo I lātou le lu. E whaafia I lātou ia te I lātou. O no le manuia ua tele. Amen. Mana ia foi le upo le tua le ai manatu mai fo e whātunga. O mai a Yesu. Lei lava se isi ava no I tātou I le moto o tātou te mā. Wana o Yesu ke riso tātou te maua I le tofi. Le nuu wa uma na fola ina mo I tātou. Tātou te maua I le manuia I tele pei o lana na fola mai. Amen. E whatalofa atu le sunga le whawhengai ngai a talia lene sopo anga, whaktai le mafuta mai, le sunga basta, alofa tele atu mo oi mal whantua. Io e. Whai mai le whai salamu. Ua mana tu natu le tangata mi o leanga I se me leanga I le tangata mi o tonu. Aua la te popole ono le tangata e tau ai atu me leanga I ate o. Leanga le whai mai tala le tuspa ia. Ua mana tu natu le tangata mi o leanga. I se mea e leanga ai le tangata mi o tonu. Wa aine te ua e le lavatia. Wa aine te ua e le lava ono sai. Ona e whaia leo se mea leanga. E tau I atu ai le leanga. Amen. Fe meitala tuspa ia ua lili vau foi o latou nifo ia te I latou. I ia leali. Pau ale o me mafau I tangata mi o leanga. E fai se mea e leanga I tangata mi o tonu. I ia leali. E teilo a e wha maoni le tua. Ono sai me tinga, inu I mea o ona. Sa vali to tonu o whaafita auli. Whaafea ngai ma puapua ngā. Fei maile o tala le fionga le tua pe ale fai tau. E soi e ova ia te I latou. Keilo a o fau mea le anga tangata I ate oi. E ata I ai le tua. Amene, aisea, a wawa sila fia e le tua. E o mai lava o latou waso. E o mai lava le aso le whaamasinonga o le tua. E wawai e se ina ai o e a meo tonu. Ma e a mio leanga. Amen. Amen. Se o mea o lo tātou hui ai, o mea o lo whaasawali ai tātou. O lo tofo ina ai lo tātou whaatuatua. Ai o te whaamanatu I ate o e sa molo watu lupeli. A whai o yeis tangata o lama I ate o. A whai o yeis tangata o lo whau mea leanga I ate oi. O te whaailoa I ate oi, na le ata mai ai le atua. Aisea, leanga wasila fia e le atua. E sau lava lona aso. Amen. Hallelujah. Amen. Leanga le fai mai e tala fai salam. Mai wa fase e ia e tangata mi o leanga. Mala tau pelu mai wa lolo mai fo ia lato au fana. Ia oti ai e wa popo ngā ina ma e wa matitiva. Ina ia fasioti I e wa sao a lato wa mio.
Amene. Ni ele atua. Ele o se upua se perfecta. O le upua le atua. Amene. Wo mai mo lato pelu. Wo mai mo lato au fana. Ina ia oti. Ma puapua ngā ina. Tangata amio tonu. Ma e wo matitiva. Ina ia fasioti. I e wa sao a lato wa mio. Pema ia in mea le fili le fa. Paua le o le ka alonga le ka aloi le fili ka imi ngei. O le a faaleanga o le tangata amio tonu. Hallelujah. Amen. Ai aua e te popole lo uso. Lo ainga. La lea e soi Jehova ia te ila tonu. Aua wa sila fia Jehova. E iai le aso e wawai e se na ai o ea mio leanga. Iai le aso e wawai e se na ai o ea mio tonu. Amene. Tu pe la tau e whaile a mio leanga. Aua tātou te wha meo. Aua tātou te losi. Aua wa sila fia Jehova. Le ala o ea mio tonu. Ai whano lava le ala o ea mio leanga. Amene. Mela le bato fa malosi mo tato ni taeao. Aua tato te popoli. Langa le yo o ye le upo le atu fe mea. E yo o alato pelu yo lato lava fatu. E nga wia fo i alato wa fana. Keilo. E fiu wale fili e faise me le anga i tangata mi oton. E ke i au wako pinge le si fili. Hallelujah. Te maua ina alfa upa suma lima. E o alatou pelu i o latou lava fatu. E ngā wia fo i alatou au whana. Lako fe metala tuspa i aua. Fe se ea tangata mi o leanga ma alatou pelu. O mai tangata ea. E o te me faaleanga ina ai o ea mi o tonu. Walolo mai o latou au whana. Ina ia oti i latou o ea mio tonu, ma ia puapua ngā ina o e matitiwa. Ina ia fasioti i ewa sao a latou a mio. Amen. Me leo tala tuspa ia. E ho o a latou pelu i o latou lava fatu. E ngā wia fo i a latou au whana. Let them be. Tu pe i latou e whaile a mio leanga. Tu pe i latou e tau e whaile tau faaleanga. Langa tala tuspa ia le tala perfecta. Ai matala i tātou leia. Lei o tātou whaia se mea leanga i luma fonga i oga. I ia leli. Melo tala tuspa ia. O le mei titi o le tangata mi o tonu. E sili o na le leile o loa i teli. O ea mi o leanga i to teli. Wow. Amen. Ia le atua. Po le ase mewa i lo lima. Le ase mewa i lo fali. Le ase mewa i ate oe. A o i ate oe lea mi o tonu o le atua. E sili lea ona le lei i le o loa e tele. O ea mi o leanga ma e to a tele. Amen. Hallelujah. A talo fatu le taeao le sunga le whawhengainga i a tito mafuta mai papura. Ia, alo fatu pasta. Tato whiloa e fo staimi. Ia, whatalo fatu ko le taeao i le whatua i a 𝚟𝚒𝚍𝚎 estielu. Whaftai fo i whatua le awe mai. Pe fo le sunga le toina i a soalo. Te lea whaftai le awe mai fo le taeao. Whamanuia tele le tua i so tato a inga. I oi. Ai sili o se mel titi wa i ate oi. A olo ia te oe le ami o tonu. Hallelujah. Mai e sili ona le leile o loa e tele. Hallelujah. Mai leo tala tuspa ia. A wai ngā wia lima o ea mi o leanga. Ai tā whina e Jehova o ea mi o tonu. Hallelujah. Olo sila fia Jehova. Aso o e wa sao ala tu wa mi o. E whaavavau lava lo latou tofi. Amene. Ele mamai latou le asovali.
Fe mai e ma o ona fo I la tau yo na po I ai leongi. Hallelujah. Wa wale ma ngai o le upo le atua. Le ai se si upo e mawhai o na. Taitaina I tātou le mea o lo fina ngalo I ai le atua. Ai sili se mei titi wa ia te oi. I ia leli. Ai sili se mei titi wa ia te au. A o tangata ha mi o tonu I tātou. E sili lea, e sili lona lelei. I le oloa e teli. A o iai lea mi o leanga. Ai sea. Mai tala le tuspa ia wainga wia Iova. Lima o ea mi o leanga. Ai tau fiina Iova o ea mi o tonu. I ia leli. O lo o sila fia. Mai vai e le. Nā tura fu yo le tua. Leu te whaamana tu soo. Whaamana tu soo ia te oi Samoa. O le tua of all knowing. O le tua na te sila fia mea uma. Pe mele o tala ta vita. O lo o sila fia Iova aso o e wa sa o la taua miu. E whaava vau lo la tau tofi. E le mama I la tau le aso vali. Fai maia e ma o ona fo I la tau I ona po I ai leongi. Le anga I mai leongi. Onge wha le anganga leo tala noa tuai lo o ainga le taeao nei. Sa molo wa tunu pele. O lo o anga I mai leongi. Ai awane o tātou. Awane I wha umatia I tātou peio ea mi o leanga. Al te talo I a tau fina Iova. Lima o ea mi o tonu. Awai se la fia Iova. O e wa sa o lato wa mio. O I lato ia e wha vau no lato tofi. Amene. A o mai la so vali. E le ma lava I lato. Ai ma o ona I lato I ona po I ai leongi. Amen. Hallelujah. Ioi. Amen. Sila fia ele atua mea uma. La se me wailo lima. La se me wailo fale. Faile na mavi inga o le atua. Faile na mataulanga e te ofo ina I le atua I taimi uma. Aisea. Le ala e peon whamanatu atu mo oi. O lo sila fia Iova. Aso o e wa ami o tonu. E whaava vau lo lato tofi. Amene. O le atua le tātou te au nai. O le atua na te sila fia mea uma. O le atua malosi. O le atua whaiva venga. O le atua I aiso se mea. God of all power. God of all knowing. The unlimited God. The God of omnipotent, omnipresent, omniscient. Me vai e matau tia o le atua le te au nai Samoa. Vi ia leli. A o mai leo. E ma o ona I latou ia o na pō. Amene. A o mai le aso leli. Fai mai e le mama I latou. Aisea. Sila fia e le atua. Le tangata e nau I lana upu I le au a toa ma le pō. Sila fia e le atua le tangata e nau I lana tū la fono. Amene. E ma o ona lava I latou. I ia o na pō I ai leongi. Amen. Aleluia. Whaftai tema mana ia le whasoa. Iopo e lima whai po e luas fulu na te lave I ina o I leongi. Ia le oti ai. Na te lave I ina foi o I le pule. I le pelu. I le taua. Amen. Wow. Praise the Lord. O le mea ai le nā a le tangata whaatua o lana upu. Wow. Whaaftai. Sunga taina ia so alo mo le whaasoa. Ioi. O le atua le nā le te au auna iai. Whaalango iai. Whaamoe iai mea uma. Tuina atu ia te ia o ou wala. Aisea. Sila fia Iova. E whano lava o ea mio leanga. O e ita fo ia Iova. E pei o le mea sili o I tamai ma moi la tau. Amene. E ma vai atu I la tau. E ma vai atu fo I e pei o le asu. Usawanga lifo I lunga ele I loa tu loa. Alupo tu spa ia. Amene. So stangata mi o leanga. Fe mi o le aso vani. Wano mea I la tau.
Ameni. Ai le toi tau ia tu ia ie le tua. E wai ma tau tio le tua le te au ona. A o tangata mi o tonu. Fe mei wā mi o alofa o ia. Ma ua foa I fua na mea. Ameni. Hallelujah. Po le ale I titi o I mea I o tatou lima. Le ase mea I lo fale ai a te oe le a mi o alofa ma le foa I fua o mea. Te ilo e tupu a mea I lo fale. E tupu a mea I o tatou lima. Ai sea. Tau foi fai mai tala tuspa I e tupu mea avea. Amene. Bi ia le li. Fai mai leo tala ta vita. Mele wa u malingi e ulo I mata na poa. Mele o tala ta vita fai puna e los hunu male lua. Awa o e wa faa manuia e ia. E fai mo la tole. A o e wa faa fanuina e ia. E faa umatia lava I la tole. Wow. Hallelujah. Mata ngō fiele upo le tua mo tatou. Those the Lord blesses will possess the land, but those He curses will die. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Mata ngō fie nao le tua. Sila fie ia. Aua tātou te wha meo ona o ea mio leanga. Aua tātou te losi ona o e whai mea leanga I a te oi. Aisea, wau sila fia Iova, e whano lava o ea mio leanga. O e ita I a Iova. Amen. E le o whai ala e tangata I a te oi, ona o oe malo ainga. A o le o whai e tangata mea leanga I a te oi, ona o le suafa Iova. That is what the Bible says. O e ita I a Iova. Amen. Mai e mawai atu I lato. E mawai atu lava I peio le asu. Amen. Yo o tangata mi o le anga wano mea I lato. Ai le toi taui atu ai e le atua. A o le tangata mi o tonu. Ua fua I fua na mea. Ua mi o alofa fo I o ia. Amen. I ia le atua. Mai lo le fai upuna e loso Malū. Awa o e ua wha manuia e ia. E whai mo lātou le nu. A o e ua wha whanoina e ia. E wha umatia I lātou. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Whaaftai atu tina ia aniva mo whaasoa I ia le atua. Amen. Ua o teu ilo uloto a ua fionga. Ina ne ia uanga sala I a te oi. Amene, amene. E tupu mea avea aile tupu ni mea teu pea. Whaaftai chema. Hallelujah. Ia whatalo whatu fo ili whatua ia Israel tu ia tua. Taile awai mai lelei taeao. Amene. Talo whatu teine le molio le awa anatomia. Ioi. Mata ngo fia tatu whatunga la mai le usa o ona ia miracle le ana. Mai a tamu o fea ia oi. Mai petele o lafi inu mo le atua le le aso. Ia le fo I vai tau o lo tato iai le fetuleni mai o whaafitauli ma puapua ngā. Lo fetaomi ai tato I tonu. Mai petele o lafi le wala aua le atua. Mai petele o lafi lea whaataunu uino le finangalo le tua wa uma ona ta pena I oe le tua. Ai aua te lafi, aua te sola anga whai meritala pese. E hangi mali matangi, Na talo whatu ia Meleane Cherry, whaftaile mafuta mai. God bless. Ia sei wha umal tātou Malū taeao faaleagaga. Ia tātou anga ia tui le tātou ai mai inu to low lava. Amen.
Ia via le atua o la la o le atua le la faalangolango i le atua o Samoa, le atua o le lalolangi atoa, le atua o Israelu, le atua o Abrahamu, le atua o tangata o la uma, le fe mai el fai salamu o e faamanuia eia e fai mo latou le nu a o e ua faafanoina eia e faaumatia i latou me leo tala a tavita i fai upu ia e lua e fai ma autu o le tatou faasoa le taeao le e mau ia i ova le savali o le tangata e fia foi o ia i lona ala a fai e pau ia e le taatia pea ia i lalo a wai tau fia lona lima e Jehova amen awa sola fai fina ngalo le tua aftai atu si o tatou ainga ioi tai ai le tua ilan wha malolonga se o fai tawina le fai upu le fai ma fai upu tau o tatou Malū taeao faaleagaga le taeao fai upu lai loso matonu ma loso ma le fa. The Lord directs the steps of the godly. He delights in every detail of their lives. Lua suma le fa. Though they stumble, they will never fall, for the Lord holds them by the hand. Mai le fai upu le lua suma le tolu. Fe mai e mau ia Jehova le savali o le tangata mi o tonu. Ameni. E fia fo iai o ia i lona ala. O a mai oi le taeao. O a mai oi fai se au malau savalinga. Fe mai le tala al tuspa ia e mau ia Jehova le savali o le tangata mi o tonu. E fia fo Jehova ilona hala. Amen. For the Lord directs the steps of the godly. He delights in every details of their lives. Mea malava. Manele upu faperitani ele. He delights in every steps of their lives. Me fa Samoa. E fia foi oia ilona hala. Every details mai ai lo tatou tupu e se yo on tatou te ina e sila fia e le tua mea uma e fia foi oia i lona ala. And he directs the steps of the godly. Amen. E mau ia Jehova le savali o le tangata mi o tonu. Amen. Au e te fio e faile mi o tonu o le tua. Pe tinga faile mi o tonu o le tua. Pe inosia i o e tangata faile mi o tonu o le tua. Ai sea li fai fea. E mau ai o ia Jehova. Le anga Jehova e fia o ia i lona ala. Le ala o le tangata mi o tonu. Amene. Pe inosia i o e lo ainga. Pe faatea e sei o e malenu. Po le alawa le tūlanga e o ia te oi, ia e fai lea mi o tonu o le atua. A foi la ngai fai mai fai po lo suma le fa. A fai e pa uia, e le taatia i pea ia i lalo, ai tau fialo na lima e Jehova, oka okai. Amen. Though they stumble, they will never fall, for the Lord holds them by the hand. Amen. Langa foi ile taimi tātou te pā uai. E ile taimi tātou te vai. Amen. E ile taimi tātou te whaaloto luai. E ile taimi tātou te masalo. E whe mea. Amen. A whai e pa uia. E le tātia i pea ia i lalo. A wai tau fia Jehova lona lima. Amen. Hallelujah. O le atua le nā. Whaalangolango iai. Whaamoe iai. Whaamua o ia i mea uma. O ngā totonu o ia i mea uma. Muli o ia i mea uma. Ai sea.
wa o ia o le atua mai le vavau. E o atu lava i le whaavavau. O ia o le atua mai le amatanga, se ia o atu i le ngataanga, e le ai lava sona mutaanga. O ia o le alifa, o ia o le omeka, o ia o le atua soifua. Mai leo tāwita, ua outoe ina unei, sa o tau le alea, au te lei loa se tangata mi o tonu na lafo ina. Amene. Pea wha solo lau whaitau i lalu. Pe ia le atua. Po ana wha naua, wa aisi i la tau. Teiloa, o lau ami o tonu. E tala e lau ami o tonu, ngaluenga le lei. E tala e lau ami o tonu, mea umana e whaia molo a inga. Anga whai mai tāwita. Po autua ina, sa tau le alea, au te lei loa se tangata mi o tonu na lafo ina. Po ana wha naua a isi i la tau. Au a mi wa lofa i la tau yaso umalawa. Ua avatu e ia na mea i e no no mai. Ua manuia fo i ana wha nau. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Whaftai ana, whaftai mo le whasoa i oi. Our God is faithful. Amen. Hallelujah. Whatalo whatu le sunga toina, po le uso au auna i Nick Paula, ma futa mai fo i le taeao. Whapea mai tina i aniva. Tatou loto te tele, ke wisiano, mo moko nito sulima fai po lima sumalvalu. O le nei o uso pele, ia o tautu mau male le whanga e tia, ia alualu lo tau wha malosi le ngaluenga le lii, male lea unoa, ina ua o tau i loa ele se mea wha lea o ngalo tau tauti ngā i le lii. Wow, what a word, what a word, tatou loto te tele, amene, ia tatou tu mau male le whanga e tia. Ia alualu lo tatou wha malosi le ngaluenga le li. Male lea unoa. Ina ua utau i loa i le se mea wha lea o ngalo tau tauti ngā i le li. Amene. Ioe. Moni ma wha maoni a mi o tonu pea oi. Pea upo al tuspa ia. Tustusinga tangata iongi. O lea, o le parpala, ameni, o lea mi o leanga, o lea mi o tonu, o le tu mau, hallelujah, amene, io e tala e lawa mi o tonu lo ngafa, moni ma wha maoni, e tala e lawa mi o tonu, e ma vai atu i tato uma, e tu mau wale a mio tonu ale atua. E nā te tala ina lo ngafa. Pei au la Yesu. Sau Yesu e whaile misiona. O le a mio tonu o le atua. O le a mio tonu o Yesu. Na whaie i Yesu le ngaluenga. Le ana tala i Yesu le ngafa o le whaolatanga. Le ua e manuia. Le ua umanuia. Le ua o tatou manuia. Le ngafa o le whaolatanga. Lali tangi mai ala nganga o sa molo mana o mia fa o tanga. Amene. Ia, koe fo ia leo fesili le nga fata oto le matanga. O le asta to meo fai moleli. Tele yo nganga la le anga ia tu se oli. Amene. O se fa malo si moa. O se fa la i au mo i tato. La nga le fai mai to ia tavita. Ua oto ina unei. Sa utaule alea. Au te lei loa se tangata mi o tonu na lafo e ina. O ana whanaua a isi i la tau. Amene. Aua mi o lofa i la tau yaso umalawa. Ua avatu e ia ana mea i eno no mai. Ua manuia fo i ana whanau. Amene. Ioi. O le atua na le tato te au nai. O le atua na leo te wha manatu i te oe sa molo watu no peli.
ina ia tātou alo ese I mea leanga. Ma whaia mea le lei, tātou te mau ai ia Iova e whaamavau. Amene. Wai ole vai sūle ale atua. Ngā whi mautala tuspa ia. For the Lord loves justice, and he will never abandon the godly. He will keep them safe forever, but the children of the wicked will die. Baiva aile il matautia. Ai puna lua sumalvan. Mele lo ke fai atu ai. E ole vai sule ale atu ole. O lana whamasinonga. A wai fia Iova il whamasinonga. Na te letu ua fo I ona tangata mio atua. E leo ina I lātou e ia e whaavavau. Ai whaumatia whanau a ea mio leanga. Amen. Hallelujah. I ele tua le taeao. Ia whaile upo le tua mo I tātou. Whalangulango I le tua. Maila I o tala tuspa ia. E whai lava le nuu mo tangata a mio tonu. E no lofo ai pēr I lātou. Amen. O le ngutu o tangata a mio tonu e tau tala lea I le poto. E tau tala fo I lona laulau whaiva I le whamasinonga. Hallelujah. Mai mai tangata whapena. Amene. O le tangata a mio tonu. E tau tala I le poto. E tau tala fo I lona laulau whaiva I le whamasinonga. Langa lea o le nātura o le tua. I aleli. Al whaamanu ianga mo tātou. E whai lava le nuu mo tangata a mio tonu. E no nofo ai pēa I lātou. Amene. Whai mai o loo I lona loto le tū la fono a lona atua. E le ma peva fo'i ona vai. Amene. They have made God's law their own, so they will never slip from his path. Okay. Oh. Hallelujah. O le ngutu o le tangata mio tonu, e tau tala I le poto. E tau tala lona laulau whaiva le whamasinonga. Whai mai o lona loto. O loo I lona loto le tū la fono a le atua. E le ma peva I lona vai. Amene ke lol ke mi ke keu wale tu la fono le tu ilo loto. So se taimi te savali e te le pau. So se taimi te savali e le mapeva lo vai. So se taimi te tau tala e le fa maina oi. So se taimi te tu la e lumo tupu o lumo alii o lumo malo e le fa maina oi. Amen. Al tangata fo e tu mau le mi o tonu le tu. Ngala fe me fe po tonu suma le lua. Ua lama le tangata mio leanga. Le tangata whaitonga fiti leanga. I ia leali, I le tangata mio tonu. Ua ia sa ili fo I fasioti ia te ia. Hallelujah. O lea tātou te soifua. Lea e lama le fili tātou. Amene, awane e manato tangata alanga whemele tala tuspa ia, tātou te leo tauma tangata a oli sili. Ma nganga leanga I mea o le langi. O la tau ia lo wala taua. Wala tau whaia mai leima tonga fiti wa leanga I tangata. Ma whai la tau mo tātou fili. Amene. A o ea mio tonu. Wala malama le tangata mio leanga. O sa ili fo'i e fasioti ia te ia. Ioi. Nick Paula o le tula fono o le winga tonu leo le fio mai o Yesu e fatau nuu tula fono. A waile tusia Israelu tula fono o waana le el tula fono o le ai fo'i seisi e soli iai. Abene. Yo. Yesu lava o tato malua papa. O aie lama ia te oi. O aie sa ili e fasioti ia te oi. Fai maile o tala la tuspa ia. E le tu una o ia I Iova I lona lima. Na te le faa sala fo ia te ia. Pe a o ina faa masino ina o ia.
But the Lord will not let the wicked succeed or let the godly be condemned when they are put on trial. Okay. Ioi. O Yehova lava tatou lafitanga. Amen. O ia lama ia te oe. O ia tau mawhai meleanga ia te oe. O ia lo sa ile fasioti ia te oe. O le atua lava lo tatou lafitanga. E le tu ua o ia Yehova ilona lima. E na te le whaasala pe fasioti ia te oe. Pe a o ilo wha masino ina oe. Amene. Mailo tala tavita a ia e wha tali ia Yehova. Ma e tausi ilona ala. O na wha ina leo oe e ia ia whai maule nu. E te iloa atu lea. Le wha whanonga o ea mio leanga. Amene. Hallelujah. Nangal tala lea tavita na o iloa atu le tangata mio leanga u whasawa. Wa whaatele inga foi o ia e peo le la au o tupu ilona lava. Ele matau nulu. Amene. Loa el tangata mio tonu ilana wa ai. Loa el tangata ua whaapa ia ina lana wa ai. Loa el tangata lai whaatalitali ia Yehova. Matausi ilona ala. Ea e wha ia ina e le atua. Amene. E si tia e le atua ina ia. Whai le nuu mona tofi. Amene. Ai whai mai isele maa ngai. Whai mai na te loa atu le whawhanonga o ea mio le anga. Amene. I ele atu o whapena ala wae. E te loa atu lea. Whawhanonga o ea mio le anga. Tangata o loo whai mai a te oi. Tangata o loo amu mai a te oi malo wainga. E tangata o loo whai mai a te oi malau whanau. Amene. Afe mai tala tavita na oui loa atu le tangata mio le anga. Ua wha sawa. Ua wha teleina fo i oia e peio le la au ua tupu. Tele lava. I lungo le lau ele. Mata ulu lona ola. Amen. E se le matango fio tangata e wha lango i le tu. E se le matango fio tangata e wha talitali e Yehova. E se le matango fio tangata e wha moi lona li. Ea. E le ngata i loa atu e wha whanonga o ea miolea. Ai wha pena ona. Wha ina o ia e Yehova e whai mona tofi le no. Amene e na te iloa atu le whaasauā o ea mioleanga. Ai maise o lea. Ai maise o le tau i wata pena Yehova ia te ila atou a. Amene io e whaftai lava si o tato a inga mu whaasoa matango fie. Yes, a o e whaatalitali i le alii e toi whaafowina lo latou malosi peio a paau o le aeto. Yo. So stangata mi o tonu e fia e pese i le alii. Siva mo le atua. E siva e whaafitau. E atai mea tangata e whai mai a te ia malona ainga. Yo. Pele eise mea i o tātou lima e oli le atua. E whaatalitali a Yehova. I tausi lona ala. Yo. E pese ma le mauti noa e whaeina e le atua. Yo. Io e se matango fia. So sangata e oli le li se ele fuaina lo oli se mewa yo lima. Amene. Al tangata e whaatalitali a Yehova. E pese i teimi uma. E alanga i teimi uma i le leio lona atua. Ya. Uma tatou pese lea i on wha umatulo leo tatou Malū taeao faaleagaga. O Yesu lava. O tatou malosi.
Yo. Iyo, te patau la i alau ai Yesu au. Yo, yo, yo. Hallelujah. Amen. Thank you, Jesus. Praise the Lord. O le atua na le tātou te au na i sa molo wa tunu pele. O le atua e tu mau e o le whaavavau. O le atua e au au lana puli. O le atua na te whaaya ina oi. O le atua na te whaatu langa lo a inga i le methi na ngalo i ai o ia. O le atua na te lavea ia te oi lau moli mau. O le atua na te whaatu lai ia te oi ono se mea wai lau loto. E te tū ai mo le mau ia ke riso. E te tū ai mo lowali. E te le toi solo muli ai lau moli mau. Amen. Whaalangolango i le atua. Whaamoe moe i le atua. Amen. Awai ova. O ia na te tau whihina, oi lona a au. Amene. Mai leo le whai wina o tātou po kalame le taeao. A ho le teime ma vai atu ai, le tangata lea, ua le ai, ua mou atu. Mai la i o tala le fionga le atua, na o sa ili fo ia te ia. A ua le loa lava ia. I nā mawhau ia, i le ua sao lana amio, ma vaava ai i le ua amio tonu, a wao le i unga lea o le tangata manuia. Ai whano whaatasi o e soli tula fono, o le i unga o e amio leanga, ma le ma laia lava lea. Samoa, o loo mai a Iova le whaolatanga o e amio tonu, o ia lava lo tātou malosi i ona pō le puapua ngā. O ia le nā, e fe soani i a te oi, ma lavea i a te i tātou, e lavea ina lava i tātou e ia ai tangata mioleanga, na te whaolaina fo i lātou, a wawa lātou whaatua tua i a te ia. Aua e te whaameo, ona o e a mioleanga, aua e te losi losa, ona o e whai a mioleanga i a te oi. Whaatua tua i ai o, whaalangolango i loa tua. A wālo o mai a Iova, le whaola tanga o e a miotonu. O ia lava o lo tātou malos, i ona pō le pōpuanga. E fe soani o ia i a te oi, ma lavea i a te oi malau ainga, ai tangata ha mioleanga. O e ino i a te oi, o e whai mea leanga i a te oi ona o le mau i a keriso. E fe soani i e ova i a te oi. Na te whaolaina i tātou, whaatuatua, whaalangolango,
tali tonu tu mau i le atua Samoa o le tatou Malū taeao faaleagaga lenā alofa mai le alii faamanuia i o tatou aiga ia iai le agalelei o le atua pei ona faasoa atu le Malū taeao faaleagaga o lau amia tonu e talaina lou gafa i le lalolagi lenei e mavae atu oe e mavae atu i tatou alele e agaʻi mai le isi tupulaga e faaauau le galuega le talaina o le gafa o le faaolataga mai ate aulei la outou auauna pasta mai o te alofa tele ma outou faamanuia tele le atua i le feagai ai ma lavasiga o lenei aso aftai lau tatalu manatua foʻi le ʻaufaigaluega o le au folafola o le tala lelei i tatalo ma o lenga ma talosaga na ia iai le agalelei o le atua. To God be the glory forever and ever. Le atua na tia lava le me whaingalu e aftai lau upu le taeao o i le atua o whaafofonga mai le le aso whaamalo se mana onga tō pito se mana onga o ta oto i lona fina ngalo whaafeloa i le atua se mana onga le taeao i lau suafa Yesu le suafa e matangofi le suafa e sili suafa umala le suafa o loo iai le pule o loo iai le mana mātou te whaatonuina i mea whaamanuia i seo mātou atu pele o Samoa o no o Yesu le lehi wala tua le tatala whaamanuia i au tangata. Amen. Falava, shalom. It is with great joy that we invite you to join the Global Kingdom TV channel's first ever trip to God's Holy Land, the land of miracles, the land of Israel, the land of the Bible. You get to walk in the footsteps of Jesus. You get to see firsthand the cities, the places he performed many miracles. You can take a boat ride on the Sea of Galilee, see the surrounding towns and cities that the Gospels write about. You get to see the places that the Old Testament talks about, the places where King David hid from King Saul. You will see the Dead Sea, the lowest place on earth. You get to visit Jerusalem, the eternal capital of Israel. See where Jesus taught the scriptures from the temple. You get to pray at the Western Wall, a remaining of the temple. You will get to see where Jesus was once buried and realize he's no longer here because he has risen and he is alive and he's soon coming back for you and I. The journey to Israel will affirm your faith in him. It will confirm the teachings that we read about in the Bible. It will give you a deeper understanding of the Bible. It will help us in our journey of faith here on earth. And I encourage you, take this journey. It will change your life. It changed mine. God bless. Shalom, shalom. Talofa Samoa na tunu pele. Ia fa talofa antu le fiafi alo ngo su ala ulu. Pulfo mo tamo sa longa ifo.
whanga i ampalauri. Ia ile tausanga e tasi le lua afe su fitu, mare se lua afe su valu, ia sa yeisa wanoa malanga tua i 𝚟𝚒𝚍𝚎𝚘. Sa moa la tunu pele o te whaftaile atua o nāwa no le lei, ia te tonu fo. Lo ia te oese la ngona e whapena ana e fia alu no pa ia pro no le atua. Ia e leise taimi, po e talo fo i le atua mo se taimi. Ia le mi le lei lea, lua afe lua lima lo whapena ana, ia i wha moe moe, le tātu malanga, ia whai te fia malanga e mai lo a inga, pe a ese wanoa. O te fia i eise la ngona sa ruitawina e lo tangata ino tū mo vai le maunga o olive. I olo i aipe whetanga le tua le malili le fio whaalua mai o Yesu Keriso i le lalorangi nei. Mai o le a fio mai o ia ma tū vai o na ao le maunga o olive e whaafea ngai ma le maru fo i lea. Samoa, a e fia i loa tiri nei lava a mea matango fia na whaia le tua na te tupu mai o le atu tupu foi. Ia, loa noa le leilea tātou te malanga atu ai. Ia 𝚟𝚒𝚍𝚎 awane ingalo ia te oe whamnianga le atua ia o lo ta tia i o ta lima ia o ta ua lavolo ia i fuafuanga whafsotai purenga le tātou Global Kingdom TV ia mapuki e loso o wanoa awane ingalo o se fianga telefo ilo nei tangata o na ele tasi se saito lo whapena o na tala no matuspa ia o tausanga umalawa e aloi malanga lo whailoa mai e au la tau o le whapena archaeologists o na maua le vaenga ma le vaenga o le mea na fia i le nganga ma mi sia i nupa ia Samoa ta pena le lua afe lua lima o ina te lo polo to e tūl maunga olive ia e fio mai lo mai Yesu kusanga ia lo fungia le tua whamanuia fuafuanga ma plan mai le nei taimi se ia o atu il wha moe moe ona o Yesu. God bless you. Love time. Hello, talo falava pulavinaca and shalom. My name is 𝚗𝗔𝗜𝗏𝗡𝗥, and I had the honor of visiting Israel twice, in 2018 and 2019. The experience really changed me. It was an experience of a lifetime. It was transformative. It was eye-opening. It was such a great time. I had encounters with the Lord that really changed me, that healed me, that I did not expect. It's one of those experiences that you have to go for yourself, to experience for yourself. So if you are planning or thinking about visiting the land, I encourage you to do so. Go ahead, invest in a trip and go receive your portion. God bless. Ya, salom, talo falava, wa pa anga kato Global TV so se tolera lang. Ia ole o sia Paulo Poutoa futi pali ile le ngoa. Ia ole lua fesulfa na o malanga 𝚟𝚒𝚍𝚎. Ia e se tawo so o le atua, ia o se mesa famoni na ia ole te la mea le nei uma ai o se o le unga le maunga o whirua ingale na tatalo ai a Yesu Keriso ai tu mai ia iria ma mo se resi tu ngango la ngonga ai se va ngango la ngonga ile nganga pa yo le tu ia awalo fasingo manga fo ima ile o mai mare tanga ngele tu nganga luenga ai o e lo sila mai mo nei tu la ia o te le sa le simalanga le tato Global TV ta sang fo ia fio mai tala mai au ta o e lo so te o le tua fa o lo talo le tua ai ma nei fo o e te soli fo i au le tua sa semalanga lo ia te tento ne mo finis fa mo ia fio mai tala mai au fa fo Yesu Keriso. Amen. Talafalava and shalom. My name is Shivani Sharma and I led the Salmon Delegates for Israel 2022 and 2023. And both groups went to Israel for the Feast of Tabernacles, which was around September and October of both of the years 2022 and 2023. And I just wanted to come and share some encouragement and some quick encouragements for those who want to go to Israel this year. Israel is the Holy Land. It is the center of where our faith is as Christians. And I want to encourage you that if God has called you to go, to please take that step of faith and join the group that is going this year with Pastor Michaele.
And I want to assure you that going to Israel is a trip of faith. You may not have all the money in the bank, but if God has called you, I believe that the Lord will open the door and make the way for you to go and receive whatever He has for you in Israel. And I'll just share that being in Jerusalem, the city of our faith, the city where the center of where everything happened in the Bible, it's an amazing experience, and there's nothing quite like it. And I can say going to Jerusalem twice, 2 years in a row, it did have an impact on me, and I encountered God in a new and fresh way in Jerusalem. And I also want to let you know, one of my favorite places in Israel to go is the Sea of Galilee. And we know from scripture that the Sea of Galilee was where Jesus did many miracles and ministered during His time here on earth. And it's one of the most peaceful and beautiful places. So I do encourage you, if you do get the chance to go and see the Sea of Galilee, where the Bible comes to life. So if you want to have a fresh encounter, even with the Word, when you read the Word, it is so different when you've gone and seen those places where Jesus walked, where Jesus ministered, and even the places where our Lord died and rose again. So that's my encouragement for all. If you want to go to Israel, I believe this is one of those opportunities for you. So please take a step of faith and get ready for the portion that God has for you. In Jesus' name. Yeah. Faaleagaga 𝚗𝗚𝚦𝗖𝗟𝗔𝗜𝗠𝗘𝗥 Samoa. Ia 𝚗𝚙𝚙𝚢𝚛𝚒𝚐𝚑𝚝 ioelu maninoa. Ile tausaga lua afe sefuluvalu. Ia o tausaga lea na tatala ia le alii se avanoa o te malaga atua I Israelu. Ia o se na faatupuina lava le fiafia ma le olioli. Ona talitonu ese fole faitau le afioga le atua. Ia ese fole vaaiga ina ua alu ma vaai matulau ele. Ia tele lava ni luitau na o mai. Ia ai pei lava o le na o vaai ai le vaitafe o Yoritana. Ia o le vai lea sa baptisoina ai Iesu. Ia o lea sa faatino ai la matou baptisonga. To tele I matou 50 fa I matou sa faien matou baptisonga I sunga foi faafeagaiga pe ona matou iai. Ia la ngona lava le mamalu o le atua sa fai foi le viinga, ma fai pesenga, ma fai le tautalonga. Ia ona o le anganga faafetai I le atua, le ia vanoa tatala mai le atua, ia a fai o iaise mo I mitinga, ia te oe te fia malanga le nupa ia o lo wavanoa le lei lea ua saunia le Global Kingdom TV, ia le avanoa, ia e fai malanga atu ai. O no le swafo Yesu. Amen. Talofa lava, o lo wingoa o e seta wapsuanga whaumui. Whaftai le atua mo le nei avanoa o maua e mawhai ai ona o whaasoa atu I ate oe. Pe a whai o I ate oe se langona e te fia asia le no upa ia o le atua. Le nei a fiafi o te fia whaasoa I ate oe. O se filifilinga tonu, ma le ame o tonu. I lo wo atu iai, o le a e iloa ai, pei ona o wo iai, e te langona le iai o le atua I mea uma. Lea na o whaapea I fo ai lo uloto, le I tioa a moli mau le afionga pa ia le atua, na o si fea ngainga ma le nuu o Israel. Va ai iai le manuia I so se mea, lau ele o la autoto o mea uma, manuia ia o le atua o lo talia Israel. A whaila o ia te oe se nau ta inga e te fiasia, e maua lo wa vanoa, tātou te toe malanga whaatasi ai ma oe, pe a whai e te fia malanga, e le nei malanga o lo o tāpena nei, ia ona o le suafo Yesu, amene, ma amene.